Capitulum secundum. Familia Romana. Julius vir Romanus est. Aemilia femina Romana est. Marcus est puer Romanus. Quintus quoque puer Romanus est. Julia est puella Romana. Marcus et Quintus non viri, sed pueri sunt. Viri sunt Julius et Medus et Tavus. Aemilia et Delia et Syra sunt feminae. Esne femina Julia? Non femina, sed parva puella est Julia. Julius, Aemilia, Marcus, Quintus, Julia, Syra, Tavus, Delia, Medusque sunt familia Romana. Julius pater est. Aemilia est mater. Julius pater Marci et Quinti est. Julius pater Juliae quoque est. Aemilia est mater Marci et Quinti et Juliae. Marcus filius Julii est. Marcus filius Aemiliae est. Quintus quoque filius Julii et Aemiliae est. Julia est filia Julii et Aemiliae. Quis est Marcus? Marcus puer Romanus est. Quis pater Marci est? Julius pater Marci est. Quae est mater Marci? Mater Marci est Aemilia. Quae est Julia? Julia est puella Romana. Quae mater Juliae est? Aemilia mater Juliae est. Pater Juliae est Julius. Julia filia Julii est. Qui sunt filii Julii? Filii Julii sunt Marcus et Quintus. Marcus, Quintus, Juliaque sunt tres liberi. Liberi sunt filii filiaeque. Marcus et Quintus et Julia sunt liberi Julii et Aemiliae. In familia Julii sunt tres liberi. Duo filii et una filia. Estne Medus filius Julii? Medus filius Julii non est. Medus est servus Julii. Julius Dominus Medi est. Julius Dominus servi est. Tavus quoque servus est. Medus et Tavus duo servi sunt. Julius est Dominus Medi et Tavi. Julius Dominus servorum est, et pater liberorum. Esne Delia filia Aemiliae? Delia non est filia Aemiliae. Delia ancilla Aemiliae est. Aemilia domina Deliae est. Aemilia domina ancillae est. Syra quoque ancilla est. Delia et Syra duae ancillae sunt. Aemilia domina ancillarum est. Cuius servus est Tavus? Tavus servus Julii est. Cuius ancilla est Syra? Syra est ancilla Aemiliae. Quod liberi sunt in familia? In familia Julii sunt tres liberi. Quod filii et quod filiae? Duo filii et una filia. Quod servi sunt in familia? In familia sunt centum servi. In familia Julii sunt multi servi, pauci liberi. Julius est Dominus multorum servorum. Duo et tres numeri sunt. Centum quoque numerus est? Numerus servorum est centum. Numerus liberorum est tres. Centum est magnus numerus. Tres parvus numerus est. Numerus servorum est magnus. Numerus liberorum parvus est. In familia Julii magnus numerus servorum, parvus numerus liberorum est. Medus servus Graecus est. Delia est ancilla Graeca. In familia Julii sunt multi servi Graeci, multaeque ancillae Graecae. Esne Aemilia femina Graeca? Aemilia non est femina Graeca, sed Romana.
Iulius non vir Graecus, sed Romanus est. Sparta oppidum Graecum est. Sparta Delphi tusculumque tria oppida sunt. Duo oppida Graeca et unum oppidum Romanum. In Graecia et in Italia magnus numerus oppidorum est. In Gallia est magnus numerus fluviorum. Fluii Galliae magni sunt fluii Africae. In Africa unus fluvius magnus est, Nilus. Ceteri fluii Africae parvi sunt. Sunt magnae insulae Graecae, Creta et Euboea duae insulae magnae sunt. Ceterae insulae Graecae sunt parvae. Quis est Cornelius? Cornelius Dominus Romanus est. Iulius et Cornelius duo Domini Romani sunt. Medus non est servus Cornelii. Medus servus Iulii est. Cornelius. Cuius servus est Medus? Iulius. Medus servus meus est. Cornelius. Est ne Davus servus tuus? Iulius. Davus quoque servus meus est. Servi mei sunt Medus et Davus et ceteri multii. Cornelius. Est ne Delia ancilla tua? Iulius. Delia est ancilla mea, et sura quoque ancilla mea est. Ancillae meae sunt Delia et sura et ceterae multae. Familia mea magna est. Cornelius. Quod servi sunt in familia tua? Iulius. In familia mea sunt centum servi. Cornelius. Quid? Iulius. Numerus servorum meorum est centum. Cornelius. Centum servi. Magnus est numerus servorum tuorum. Libertus Latinus. Ecce duo libri Latini. Liber Anticus et Liber Novus. Lingua Latina est primus liber tuus Latinus. Titulus libri tui est lingua Latina. Liber tuus non Anticus sed Novus est. In lingua Latina sunt multae paginae et multa capitula. Capitulum primum, secundum, tertium, caetera. Imperium Romanum est titulus capituli primi. Titulus capituli secundi est familia Romana.